أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. وفي بداية المجتهد للقرطبي جزء أول، صحيفة 21. Dalam kitab Bidayatul Mujtahid yang dikarang oleh Imam Al-Qurtubi, Cordoba. Cordoba itu salah satu kota di negara Spanyol. Kalau bahasa Arabnya Isbania. Qurtubah bahasa Arabnya. Ini Cordoba kah orang baca? Nah, di situ. Wahini Spanyol sudah menjadi negara non-muslim. Di situ bahari sekitar tujuh abad Islam bertahan di sana dan banyak ulama-ulama yang hidup di Spanyol itu. Sampai di antaranya Imam Qurtubi mengarang kitab besar. Juz awal halaman 21. وأن التراويح التي جمع عليها, dan bahwa tarawih yang telah menghimpunkan atasnya, artinya menghimpunkan masyarakat atas tarawih itu, Umar ibnul Khattabi, barisnya Umar ibnul Khattabi, Sayyidina Umar, الناس, wadai maf'ulnya, akan orang-orang, مرغب فيها, dianjurkan atau disenangi. إلى أن قال, hingga kata beliau, واختلفوا في المختار, dan mereka berselisih tentang yang dipilih. من عدد الركعات, daripada hitungan rakaat. Jumlah rakaat. Jumlah rakaat التي يقوم بها الناس, yang melaksanakan dengannya kaum muslimin, الناس, orang-orang Islam, في رمضان, di bulan Ramadan. Jadi antara imam empat berbeda pendapat. فاختار مالك, lalu memilihlah Imam Malik, في أحد قوليه, pada salah satu dua pendapatnya. وأبو حنيفة, dan Imam Hanafi, والشافعي وأحمد, Imam Syafi'i, Imam Hambali, رضي الله عنهم، القيام ب20 ركعة, melaksanakan 20 rakaat. Nah, sama. Imam Malik itu ada 36 jua kan, di dua, ada 20, ada 36 Imam Malik. Tapi nang lain sama 20. سوى الوتر, kecuali witir. Berarti dua kali ijma. Pertama, ijma sahabat di zaman Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, ijma sahabat sudah tarawih itu 20. Imbahnya pulang ijma ulama nih pulang. Artinya, seandainya ada nang kada percaya kan ijma'nya nang para sahabat Nabi nih, ulama pulang ijma empat mazhab. Nah, maka tidak dibenarkan kalau tarawih itu berbeda dengan ijma ini. سوى الوتر, selain witir. والحاصل, kesimpulannya, kesimpulannya, أن الأئمة الأربعة المذكورة, bahwasanya imam yang empat yang telah disebutkan, اختاروا, telah memilih, أن عدد التراويح, bahwasanya jumlah rakaat tarawih, 20 ركعة, adalah 20, سوى الوتر, selain witir. والقائل, sedangkan orang yang berpendapat, أن عددها ثمان ركعات, bahwa jumlah rakaat tarawih delapan rakaat, خارق, telah merobek, merobek, kita membungkas, mendobrak, لما اختاروا, bagi pilihan mereka. Padahal mazhab ampat ni orangnya hebat-hebat sudah. Kenapa masih ada orang nang berani malampaui atau malompati pendapat mazhab ampat? Wa mukhalifuh, dan menyalahi mereka atau berbeda dengan mereka. Ini berani sekali ini. Fayanbaghi, maka seharusnya, an yunbadza kalamuhu, dibuang saja pendapatnya. Wala yultafatu ilaih, dan tidak perlu dilihat. Jadi jangan diambil pendapatnya, jangan dilihat, jangan diharung. Walaisa huwa min ahli sunnati wal jamaati, dan bukanlah pendapat itu, nah, bukanlah pendapat itu yang melakukannya, bisa aja pang ahlu sunnah wal jamaah pelakunya, tapi pendapat itu tidaklah min ahli sunnati wal jamaah, bersumber daripada ahlu sunnah wal jamaah, karena kada sesuai dengan kaidah ahlu sunnah wal jamaah. Kaidah ahlu sunnah jamaah itu kan berpegang teguh dengan apa yang dibawa oleh Rasulullah dan para sahabat-sahabatnya. Tuh. Jadi jangan nang tadudi marasa lebih pintar. Nah, kegiatan sahabat nang 20 dibenturkan dengan kegiatan Nabi nang delapan. Nabi itu bujur ai delapan, tapi sidin nyambung ka rumah 12 pulang. Tetap ai 20 jua. Nah, ngini napa ampun Nabi ditangkap nang delapan, nang 12-nya kada lagi diharung. Nah, ini gara-gara balajarnya kada tuntas, membaca hadis tu kada tuntas, sehingga manyimpulakan saurang. Memang hadis Nabi itu luas, Quran tu luas, perlu kepada pemikiran nang besar. Makanya urang ulama nang banyak itu kan dihormati kesepakatan mereka itu, karena itu tuhuk memikirakan urang beijtihad. Nah, kalau berbeda-beda pendapat kan masih mending empat nang mana. Ini sama ada urang ampat mazhab sama sudah. Kenapa wani mana lain? Nah, itu kan. Alladzina humul firqatun najiyatu, yang mana mereka adalah kelompok yang selamat. Ahlus Sunnah Jamaah itu kelompok yang digambarkan Nabi sebagai kelompok yang selamat. Wahya, apa itu Ahlus Sunnah Jamaah? Nih, kiranya anu pengertian Ahlus Sunnah Jamaah. Ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alaihi wa ashabuh. Ma sesuatu. Sesuatu itu cara ibadah, cara beragama. Mari kita cara kehidupan dunia akhirat. Ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaihi di atasnya. Pokoknya apa nang pernah dijalankan Rasulullah dalam masalah agama, nang pentingnya dulu kan, ya masalah dunia yang berkaitan dengan agama. Wa ashabuhu, dan para sahabat-sahabatnya. Ya, ibadah nih, taruhlah ibadah yang dijalankan oleh Rasulullah dan para sahabat-sahabatnya. Itulah Ahlus Sunnah Jamaah. Kalau timbul pertanyaan, kenapa sekarang ada orang mengadakan pembacaan Maulid Nabi? Padahal Nabi kada suah mengadakan maulidan. Oh, kada ngarti kah? Nabi rancak bemaulidan. Maksudnya napa? Artinya napa nang dibaca dalam kegiatan Maulid Nabi itu sudah dicontohkan Nabi. Dalam pembacaan Maulid Nabi ada salawat. Nabi nyuruh sahabat baca salawat. Nah, siapa madahkan mau baca Maulid Nabi itu kada dicontoh dari Nabi? Dalam Maulid Nabi mengisahkan sejarah Nabi, kalau nah tentang kelahiran Nabi, tentang orang tua orang tua Nabi, tentang habis ai seluk beluk sirah kehidupan Nabi. Jadi sirah Nabi itu diringkas, diulah jadi buku Maulid. Itu kalau bujur-bujur dibaca, itu kisahnya, kisah sejarah Rasulullah. Oh, Nabi sering beliau mengajarkan sahabat tentang sejarah. Al-Quran itu bicara sejarah. Kisah Rasulullah banyak kan terbawa dalam Al-Quran itu. Ketika asbabun nuzul, kenapa turunnya ayat ini, ini masalahnya. Nabi kayak ini, kayak ini, kayak ini. Nah, itu kan sejarah Nabi dalam Al-Quran itu semuanya. Apa yang terjadi di Al-Quran itu berkaitan dengan sejarah Nabi. Allah Ta'ala sudah mengajari kita sejarah Nabi. Jadi orang baca maulid baca peringat apa, membaca kitab-kitab maulid itu adalah orang yang bersalawat, itu diperintahkan Nabi dan Allah Ta'ala, dan itu adalah pembacaan sejarah Nabi. Di mana salahnya? Di mana belain lawan Nabi? Nah, ya kalau masalah redaksi memang, redaksi memang zaman Nabi kadada pang Rasulullah, "Ya Rabbi salli ala Muhammad asyrafi badrin fil kauni asyraq." Maulidan Nabi di masjid. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar kan, kadada pang kaya itu. Kita tu kada kaya itu memaham agama lo nih. Amun seandainya pas bujur, parai nih kita nih berataan. Jadi nang kananya, masjid saja zaman Nabi kaya apa? Masjid zaman Nabi langsung di pasir atau di tanah, kada pakai karpet. Masjid zaman Nabi, masjidnya kaya apa? Kadada mewah lalu-lalu, kada bahatap. Hatapnya nang paling-paling napa? Daun kurma, bila hujan pasti merembes. Mun kaya itu habis kita dihina urang di dunia, urang Islam nih. Agama napa jar urang, agama primitif. Napa kada mau maju lalu, bemek kada boleh. Amun kita handak kaya Nabi, sebujur kaya Nabi. Nah, itu. Jadi Islam harus cerdas. Nabi itu memberikan anunya dulu, pondasinya, lalu kita mengembangkan. Jadi apa nang kita lakukan daripada Islam tradisional ini, pondok pesantren tradisional ini mengembangkan Islam? Inilah Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jangan sampai kita salah paham. Gitu. Nah, aja kagiatan-kagiatan kita tuh cari ada aja dalilnya. Dalam Maulid Nabi ada puji-pujian, memuji Rasulullah. Nabi pernah dipuji di hadapan, senang sidin dengan pujian sahabat. Nah, artinya bila puji-pujian itu bujur haja, bahasanya tidak melebih-lebihkan Nabi sampai mengangkat derajat Nabi sampai sama dengan Tuhan. Nah, maka benar puji-pujian itu, seperti kasidah Burdah atau syair-syair yang sering dibaca di selang-seling Maulid Nabi itu kan, dikarang oleh para ulama. Nah, maka itu adalah sunnah jua. Karena memuji Nabi pernah juga dilakukan di depan Nabi sekaligus. Jadi di mana menyimpangnya kita nang bamaulidan ini? Nah, jadi wajar kita mengklaim Ahlus Sunnah wal Jamaah itu diamalkan oleh Islam tradisional. Pesantren-pesantren tradisional adalah pesantren yang memelihara tradisi Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kawa kita mengklaim. Ditambah lagi, napa kata Nabi? "La tajtami'u ummati ala dhalalah," au kama qala Nabi. Tidak akan terkumpul umatku di dalam kesesatan. Maksudnya, apa yang mayoritas dalam umat Islam, itulah yang benar. Pikirakan, umatku tidak akan terkumpul di dalam kesesatan. Kalau kita mencari handak, apa ngarannya nih? Apa ngarannya? Survei. Survei aja seluruh Indonesia atau seluruh dunia, maka nang mengadakan kegiatan Maulid Nabi itu parak 100%, mungkin 90 persenan nang mengadakan kegiatan peringatan Maulid Nabi. Pak, mungkin lah nang 90 persen tu sasat berataan. Maka ganasnya pulang bila sasat masuk neraka. Nah, kada harapan nang kaya itu, nang mayoritas nang sesat. Jadi nang khawatir apa? "Wa man syadza syadza finnar." Jar Nabi pulang, siapa nang malalain, silahkan malalain ke neraka. Itu kan luar biasa itu ancaman-ancamannya. Artinya dia telah bersiap-siap untuk salah jalan bila katuju malalain daripada mayoritas. Inilah gunanya kita belajar ilmu kalam, supaya kita mengerti bahwa kita ini adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Wallahu a'lam. Tsumma qala Syekh rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Kemudian berkata lagi Syekh Ali Maksum, semoga Allah merahmati beliau dan memberikan kita manfaat dengan ilmu-ilmu beliau. Lakin, tetapi, hunaka man yaqulu, ada orang berkata. Inilah sudah ditutup sidin lah, ditutup sidin sudah. Jadi napa aja lagi nang belakang nih, jangan diasi lagi. Mas kadar handak tahu nih ikam, di mana kelemahannya. Nih, ada tahu kelemahannya. Ada orang yang berkata, "Inna tarawiha samanu rakaat." Sungguhnya tarawih itu delapan rakaat. Mustanidan, dia berdalil, ila hadisi Aisyata radhiyallahu anha. Dia berdalil kepada hadis Aisyah radhiyallahu anha. Qalat, "Ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi ala ihda asyarata rak'atan." Tidak pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu menambahi di bulan Ramadan, tidak pula pada di luar Ramadan, atas 11 rakaat. Yusalli arba'an, beliau salat empat rakaat. Maksudnya, bitaslimataini fima yadhharu lima ya'ti. Ini keterangan dulu lah supaya jangan sampai salah paham. Empat rakaat, dua kali salam menurut yang nyata karena keterangan mendatang. Dengan dua kali salam pada yang nyata karena ada keterangan yang akan datang. Fala tas'al, maka jangan kau bertanya, an husnihinna, daripada indahnya, wa tulihinna, dan lamanya. Nah, jadi empat rakaat tu lawas Nabi baca surahnya. Tsumma yusalli arba'an, kemudian salat lagi Nabi empat rakaat, bitaslimataini, dengan dua kali salam, kadzalik, begitu pula. Panjang dan bagus. Fala tas'al, maka jangan kau tanyakan, an husnihinna, daripada keindahannya, wa tulihinna, dan panjangnya. Tsumma yusalli tsalatsan, kemudian salat lagi Nabi tiga rakaat. Qalat Aisyatu, berkata Aisyah, qultu, aku bertanya, ya Rasulullah, atanamu qabla an tutira? Apakah engkau tidur sebelum melakukan witir? Qala, jawab Nabi, ya Aisyah, inna ainayya tanaman wa la yanamu qalbi. Wahai Aisyah, sesungguhnya dua mataku itu bisa tidur, sesungguhnya dua mataku itu bisa tidur, tetapi tidaklah tidur hatiku. Muttafaqun alaih. Ini hadis Imam Bukhari Muslim. Inilah hadis yang disalahpahami oleh mereka. Ampat, ampat berapa? Tambah tiga berapa? Nah, lalu inya memaham ampat, ampat tu tarawih. Tiga, tiga itu adalah witir. Nah, coba, coba. Ini kita kada usah lo, anu, kada usah lo kita maungkai pendapat nang pangarang kitab. Hadis Nabinya aja kita itihi nah. Kalau ini dikatakan tarawih, rancu. Perhatikan, perhatikan, perhatikan. Di awal tadi lah, tidaklah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menambahi di bulan Ramadan. Kita artiakan tarawih. Lah, umpamanya madah, kan bunyi madah tarawih. Tidaklah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menambahi tarawih di bulan Ramadan, tidak pula di luar Ramadan. Pertanyaannya, adakah tarawih di luar Ramadan? Nah, tarawih hanya di bulan Ramadan. Sagan apa bakata fi ghairihi? Berarti lain tarawih. Maka artinya apa? Tidaklah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menambahi witir. Hadis witir dipahami hadis tarawih, lalu nyanyok, ucamuh. Nah, hadis witir dipadahakan hadis tarawih, lalu ai camuh pemahamannya. Coba kita arti witir. Tidaklah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu menambahi witir di bulan Ramadan, tidak pula di luar Ramadan. Witir itu kan di bulan Ramadan ada, di luar Ramadan juga ada. Tidak lebih daripada 11 rakaat. Memang demikian. Witir itu paling banyak 11. Amun ada 13 berarti duanya ada lain. Lalu Nabi, jar Siti Aisyah, Nabi sebenarnya ampat, ampat. Nah, kenapa nyebut ampat sidin? Ampat itu untuk mempermudah mahitung. Bukan Nabi sakali ampat, tapi mun witir sakali ampat kada apa pang, mukadimah witir sakali ampat kada apa pang. Cara nang kaya ini witir kada apa. Cuma kan kada jadi hal ampat-ampat tu kada dianggap itu mengunci. Fleksibel haja. Artinya sih mengatakan ampat tu supaya mudah mahitung kan. Ampat, ampat, tiga, nyaman mahitung. Mun dua, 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 tiga, apa? Manyambatnya lawas. Dua, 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 tiga. Apalagi dua, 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 satu. Panjang tong sambatannya. Nah, jadi Siti Aisyah handak maringkas. Ampat, ampat, tiga. Tiga kali nyambatnya selesai. Jadi jangan dianggap Nabi sakali ampat. Itu mengunci. Artinya fleksibel haja. Memang ada nang handak ampat witir, tapi mukadimah haja lah, mukadimah witir, arti pendahulu witir. Sakali ampat, kada apa pang. Amun tarawih boleh. Kalau tarawih sakali ampat, batal tarawihnya. Kena dibahas pulang. Nah, nitu to, hadis witir dipaham hadis tarawih, maulah nyambung. Nah, itu to. Itu to kada nyambungnya. Baju kakanak 5 tahun dipakai gadis 15 tahun. Pas ai jadi jua kinsi. Yalah. Karena baju tika dipakai oleh tiga ulia. Ya, Pak. Nah, itu tamsilnya lah. Kehalusan jadi bajunya. Nah, itu. Jadi ulama pesantren itu alim-alim. Mereka itu bagus dalam memaham. Ada yang memaham salah kaprah. Maka salah kaprahnya berjamaah pulang. Nah, bebawaan apa? Nah, bebawaan jamaah supaya kaya itu. Jaka salah, salah surangan, tekan haja salah surangan. Ini salah bebawaan. Kawalah, kawalah memahami kita deh. Nah, seandainya ikam keluar di Ar-Raudhah, ikam ada orang mahual tarawih 20, mengkayakan kitab ini. Kawalah ikam melawani lah. Nah, ujar mualim kami bahari. Nah, catatannya. Bukannya menyuruh berdebat, supaya kita membela diri, jangan sampai kita dipermainkan orang. Napa jar urang, taros. Gara-gara kita kurang memahami dengan pelajaran. Nah, jadi pemahamannya adalah witir lah. Jadi kalau sakali ampat witir tu bisa aja pang mukadimahnya pang masih. Nah, tadi sakali tiga tadi bisa jua, cuma nang bagusnya dua satu pang. Nah, lalu tang, wahai Siti Aisyah, ya Rasulullah, pian guring kah sebelum bawitir? Pian guring kah sebelum bawitir? Atau pian guring lah sebelum bawitir? Artinya nih, nang bagusnya itu kan witir itu sebelum guring lah. Itu mungkin pemahaman Siti Aisyah itu kan, pemahaman Siti Aisyah itu witir lah nya guring. Karena kan antara Sayyidina Abu Bakar dengan Sayyidina Umar. Sayyidina Abu Bakar tuh handak guring bawitir sidin. Bila bangun tangah malam hanya tahajud. Ada Sayyidina Umar handak guring kada bawitir, tangah malam tahajud langsung witir. Lalu bapak anu melapor Nabi, kaya apa pun kami nih? Ujar Nabi, bujur ai badudua. Abu Bakar jar Nabinya hati-hati. Ada Umar ini inya mantap hatinya, yakin lawan Tuhan. Sehingga iblis kada kawa, syaitan kada kawa manggoda inya. Sehingga witirnya kada batatinggal. Tiap malam tahajud. Nah, lalu jar ulama, lebih afdal ampun Abu Bakar daripada ampun Sayyidina Umar. Kenapa? Handak guring itu kan bawitir, nang nyata-nyata kawa digawi, hulu gawi. Mumpung ada waktunya, ada kesempatan. Masalah kaina pulang bangun kadanya, itu terserah Allah Ta'ala pulang. Sehingga ampun Abu Bakar lebih afdal pada Sayyidina Umar. Cuma kada salah ampun Sayyidina Umar. Nah, berarti kan ini nang afdalnya witir dulu hanyar guring. Nah, sehingga Siti Aisyah bertanya, pian guring lah hanyar bawitir? Berarti pian guring lah hanyar bawitir lah? Karena Nabi ini manggawinya tangah malam. Nah, pian guring kah ya Rasulullah hanyar bawitir? Nah, ya, ya, ya. Siti Aisyah gin batakun tentang witir, kenapa diartii tarawih di atas tadi? Yalah, ada hadisnya panjangnya. Kan, amun diarti, "Ma kana Rasul yazidu fi Ramadan," diartiakan situ tarawih, dia di belakang kisah witir. Nyatanya Siti Aisyah batakun kisah witir. Kenapa tarawih pemahamannya? Nah, nggih, pakai itu lagi. Hom, ya kayapa kah nih, inya manjawab lah, buhannya nang alim, nang kisah nang buhan nang profesor-profesornya, nang kisah nang alim-alimnya tu lah. Kayapa kah manjawab ngini lah, kita kada tahu pang jua lah. Karena kan ilmu tu luas pang. Aku malam kada pang, kada sempat pang maanui. Mampalajari lagi lah hujah nang mangatakan witir, apa, tarawih 8 rakaat itu. Cuma kalau sudah baca ampat 8 rakaat, apa, 20 rakaat nih. Kada kawa lagi dah nang lain baungal. Ibadah kayaknya masuknya tu kawa 8 rakaat tu. Ngerti jua. Alhamdulillah kita kan tarawih kita 20. Jadi kada balain kita lawan mazhab ampat dan kada balain lawan gawian sahabat dan kada balain lawan gawian Rasulullah. Walaupun Rasulullah sidin 8 tambah 12. Karena zaman Nabi beda dengan zaman kita. Zaman Nabi masih ada kemungkinan berubahnya hukum. Karena Nabi menjagakan jangan sampai tarawih itu jadi wajib. Lalu Nabi caranya demikian, memberikan keringanan, contoh ringan diberikan Nabi. Kalau sudah zaman sahabat tidak akan berubah lagi hukum. Kalau sudah tarawih itu sunat, ya sunat sampai hari kiamat lagi berubah jadi wajib. Nah, kayak itu. Nah, sehingga Nabi itu wajar saja beliau demikian. Lakin tetapi hadzal isnadu indi la yasihhu. Tetapi hadzal istinad loh. Tetapi hadzal istinad, tetapi ini pendalilan, ini pengambilan dalil indi menurutku, kata ulama. Itu Sayyidi Syekh Ali Maksum, la yasihhu, tidak benar. Nah, ya kan? Sidin kada bujur ini hadis witir pada hadis tarawih. Lianna maudhu'al hadis, karena judulnya hadis, huna di sini, fima yadhharu, pada yang nyata, Aisyah batakun nih witir, huwa salatul witri, itu adalah salat witir. Wa ma'lumun indana, dan sudah diketahui di sisi kita, annal witra, bahwa witir itu aqalluhu rak'atun, paling sedikit satu rakaat, wa aktsaruhu ihda asyarata rak'atan, paling banyak adalah 11 rakaat. Wa huwa sallallahu alaihi wasallam, wallahu a'lam.